Dzieci upośledzone umysłowo. Na całym świecie i w Polsce jest ich bardzo wiele. Przyczyny niedorozwoju umysłowego mogą być różne. Chcąc je poznać, prowadzi się intensywne badania, które szczególnie w ostatnich latach rozwinęły się ogromnie. Chorobą poznaną na tyle, że można ją skutecznie leczyć, jest fenylketonuria. Każdy człowiek może być jej nosicielem. Jest to wrodzona wada organizmu, uniemożliwiająca prawidłową przemianę materii, co w konsekwencji prowadzi do uszkodzenia mózgu. Socjopaci, bandziory, tępaki, notoryczni kłamcy, skrajni egoiści, ograniczeni intelektualnie, nieuki, półgłówki, prostaki, cyniczni wykonawcy poleceń małego karła, mentalni kibole, karierowicze, cyngle paranoika, nadgorliwcy. Nie, nikomu tutaj nie ubliżam, ależ skąd? Tak mi po prostu naszła taka myśl. A tak poza tym to witam wszystkich serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj miałem mówić dalej o Konfederacji, choć też wspomnę, bo ramię w ramię z pisowskimi oszołomami zagłosowali przeciw bezpieczeństwu Polski. Może streszczę wam taką postawę pisowców i Konfederacji wobec głosowania na temat tarczy wschód. Można to określić w sumie chyba jednym zdaniem. Już lepiej, żeby nasza wschodnia granica była niebezpieczna, a ruskie mogli nas beztrosko napaść, byleby tylko Tusk nie miał sukcesu żadnego na koncie. I tutaj ciekawe, czy jesteśmy wszyscy świadkami, czym jest partia Kaczyńskiego i Mentzena. Powiem wam tak, właśnie te dwie partie są tak zacietrzewieni w nienawiści do Tuska, do koalicji, że są w stanie narazić bezpieczeństwo naszego kraju, byle tylko dopiec Tuskowi, byle tylko zrobić coś na przekór. Nieważne są konsekwencje, jakie poniesie cały naród. Ważna jest ich chora paranoja. Powiem wam tak, te ruskie kuce, no nawet nie onuce, to są ruskie kuce. I właśnie to słowo chodzi mi po głowie, gdy oglądam, czytam, że europarlamentarzyści PiS-u i Konfederacji byli przeciwko polskiej tarczy wschód. Nienawiść do polskiego rządu, nienawiść do Tuska powodują, że w ich głowach mają iście putinowski zamęt. Nie wiem, czy robią to świadomie, czy nie, ale działają na szkodę własnego kraju, tylko w imię swojej nienawiści. Wszyscy europosłowie PiS, a wśród nich Beata Szydło, Daniel Obajtek czy Joachim Brudziński, zagłosowali przeciwko polskiemu bezpieczeństwu. Zdradzili polskie interesy. Zagłosowali w Parlamencie Europejskim przeciwko uznaniu tarczy wschód za flagowy projekt dla bezpieczeństwa Unii Europejskiej. To jest prawica? To jest targowica! Moi drodzy, powiem wam tak, ja już praktycznie niemalże jestem pewien, że oni tak naprawdę sami nie wiedzą, czego chcą. Wiedzą, uderzać w Tuska, uderzać w opozycję, to jest dla nich podstawa. Przecież, nie wiem, czy wszyscy pamiętacie, ale przecież przez lata rządów PiS to nie kto inny jak Kaczyński domagał się utworzenia wspólnej europejskiej armii. Niejednokrotnie o tym mówił, niejednokrotnie snuł wizję. Dzisiaj, kiedy Unia Europejska jakoby na żądanie USA, biorąc przykład z Polski, chce wzmocnić armie narodowe i własny przemysł obronny, kaczyści i konfederaci nagle się zaczęli obawiać o suwerenność i o to, że niemiecki generał będzie wydawał rozkazy
polskim żołnierzom. Ci kretyni, nie wiem w jakim świecie żyją, nazywam ich kretynami, bo są kretynami. Nie wiem, czy oni wiedzą, ale Niemcy, tak jak Polska i wiele innych krajów, jest w NATO i między innymi już od wielu lat, między innymi niemieccy generałowie wydają polskim żołnierzom rozkazy. Już nie wspomnę o tym, że niemieckie patrioty chronią polskiego nieba, polskich miast i to Niemcy mają guzik do odpalania patriotów. No ale pomijam, bo nie jestem psychiatrą, ich nie ogarniesz. No, jakby na to nie patrzeć, zagrożenie rośnie, a 1 000 000 euro wydany na tarczę wschód i polski przemysł jest po prostu cenny w dzisiejszych czasach. Ta banda kretynów, kłamców, zdrajców, bo chyba takich mogę nazwać, czyli PiS i Konfederacja, jak wszyscy pamiętamy, przez wiele tygodni te putinowskie kuce uprawiali propagandę, że Unia nic nie robi dla naszego bezpieczeństwa. Gdy Unia uchwala pieniądze na zbrojenia i pieniądze na finansowanie polskiej tarczy wschodniej, te dzieci specjalnej troski głosują przeciw. Jak dla mnie po prostu maski opadły. PiS i Konfederacja to kłamcy i zdrajcy. Jedna Rosja Putina. Kreml znów się cieszy, że Polska głosuje przeciwko sobie, no bo jednak to przedstawicieli Rzeczpospolitej zagłosowali przeciwko tarczy wschód. No to krótko powiem, no pożyteczni idioci Kremla. No, tego się nie da naprawdę inaczej skomentować i trudno znaleźć jakiekolwiek wytłumaczenie. Jeszcze raz mówię, że w kwestiach bezpieczeństwa no bądźmy zintegrowani, mówmy jednym głosem. To, co się stało w Parlamencie Europejskim, to, że przeciwko tarczy wschód głosowali polscy posłowie, no jest ich kompromitacją. I jeszcze jedna sprawa, o czym wam te putinowskie pachołki nie powiedzą. Dlaczego odejście Unii Europejskiej od jednomyślności w decyzjach dotyczących finansowania obronności jest dla Polski korzystne, jest niezbędne? A chociażby dlatego, że Unia chce oddać Polsce miliardy za pomoc wojskową przekazaną Ukrainie, między innymi też przez PiS. Dlaczego nie dostaliśmy tych pieniędzy? Bo koledzy pisowców i Konfederacji z Węgier zablokowali wypłaty z funduszu. Wymóg jednomyślności pozwala kolaborantom Putina sabotować aktywność Unii Europejskiej. PiS piszczy, że zmiana to jest utrata suwerenności. No, większej bzdury, delikatnie określając, nie słyszałem. To całe głosowanie piździelców i Konfederacji nie było przeciw propozycji rządu. To głosowanie było przeciw bezpieczeństwu naszej ojczyzny. I tak jak powiedziałem, maski tych zdrajców opadły. Także to musi wybrzmieć, moi drodzy. Głosowanie tych europosłów PiS i Konfederacji przeciwko uznaniu tarczy wschód za flagowy projekt na rzecz bezpieczeństwa Unii Europejskiej i między innymi, może przede wszystkim Polski, to nie jest głosowanie przeciwko propozycji rządu, przeciwko rządowi. To jest głosowanie przeciwko bezpieczeństwu naszej ojczyzny i wbrew polskiej racji stanu. I tak powiedziałem, te maski pseudopatriotyczne po prostu opadły. Pokazali, do czyjej bramki grają. Moi drodzy, Parlament Europejski uznał ten projekt Tarcza Wschód za flagowy dla wspólnego bezpieczeństwa Unii Europejskiej. I tutaj uwaga, ciekawostka. Rezolucję poparła nawet znaczna część grupy europejskich konserwatystów. No, ale nie było wśród nich polityków PiS-u czy Konfederacji. To chyba się samo tłumaczy. I chyba tutaj by trzeba było zadać pytanie właśnie jednym i drugim, czy nie wiem,
im całkiem już te mózgi sfiksowały, już nie mają kompletnie żadnego rozumu. Powiem tak, no pisowcy są znani z nienawiści, oni nawet z nienawiści będą głosować coś, co by było na ich korzyść, z nienawiści do Tuska. No ale Konfederacja z drugiej strony też nie ma tutaj co się dziwić, bo przecież oni nie zrobią niczego, nie zrobią nic, czego by nie pochwalała Moskwa. I przyznam wam się, moi drodzy, bez bicia, że myślałem, a wręcz byłem pewien, że PiS już mnie niczym nie zaskoczy, bo to, że Konfederacja liże dupę Putinowi, to normalne i się spodziewałem, że tak będą głosować, ale no PiS, tacy patrioci wielcy, nie? No ale powiem, że głosowanie przeciwko zabezpieczeniu wschodniej granicy i to jeszcze nie za polską kasę, ale za kasę z Unii Europejskiej, to przyznam wam się, że to nawet dla mnie już jest za dużo. To nieprawda, że głosowałem przeciw polskiemu bezpieczeństwu, bo ta rezolucja zabiera wpływ Polakom na polską armię i na polski sprzęt obronny. Głosowałem za tym, by polscy generałowie mieli coś do powiedzenia przy obronie Polski, a nie wykonywali tylko i wyłącznie rozkazy na przykład dowódców niemieckich. Głosowałem przeciw, bo nie chcę też konfrontacji Unii Europejskiej ze Stanami Zjednoczonymi i NATO. I nie chcę, aby armia europejska była nadzorowana przez liberałów, przez lewicę, bo te ugrupowania polityczne po prostu nie uznają suwerenności narodów. Dlatego mam spokojne sumienie. I teraz tak, Łukasz Rzepicki, taki zwykły, bezczelny, nieopierzony gówniarz, tak zwany doradca rezydenta Dudy, stwierdził, że, uwaga, Niemcy wypierają USA z NATO oraz wspólnie z pisowską szczekaczką Anną Gębicką zawzięcie bronił zdradzieckiego, prorosyjskiego głosowania europosłów PiS-u i Konfederacji podczas sesji Parlamentu Europejskiego przeciwko utworzeniu broniącej Europy tarczy wschód. Ten smarkaty chłystek usiłował wmówić Polakom, pewnie części Polakom wmówił, sympatykom Dudy i PiS-u, tutaj nie mam wątpliwości, że jedynym politykiem, który jest najbardziej poważanym człowiekiem w USA i w Unii Europejskiej, który jest jedynym gwarantem bezpieczeństwa Polski, jest, i tu uwaga, prezydent Andrzej Duda. No powiem wam, gość poleciał po bandzie. Takie właśnie chore mniemanie o sobie ma ten błazen, który od 10 lat do spóły z PiS-em niszczą prawo, praworządność w Polsce, po prostu ośmieszają nasz kraj. Teraz, moi drodzy, chciałbym wam przedstawić, znaczy ją pewnie znacie, Anna Bryłka, o ile nie pomyliłem nazwiska. Kolejna odklejona z Konfederacji, która, no, specjalistka od obronności, militariów, wydatkowania pieniędzy. Wrzucę wam dwa filmiki, jeden po drugim. Jeden to właśnie na temat tej rezolucji Parlamentu Europejskiego. Drugi, jakie ona ma w ogóle pojęcie, pokażę, jakie ona ma w ogóle pojęcie o finansowaniu czegokolwiek. Głosuję pewnie wszystko naprzeciw, bo to jest inicjatywa rządu. No i oczywiście dla poklasku jej mentora Putina. Zresztą zobaczcie te dwa filmiki i zaraz przejdę dalej. Unijny mechanizm zadłużenia na obronność to KPO 2.0. Nie można nabrać się na bajki o miliardach na obronność. W istocie chodzi o to samo, co w Funduszu Odbudowy po pandemii.
uzależnić inwestycje od decyzji Brukseli, wzmocnić niemiecki i francuski przemysł zbrojeniowy, a potem być ofiarą kolejnych szantaży finansowych. Zbroić się, szkolić się, ale nie oddawać kolejnego skrawka polskiej suwerenności Unii Europejskiej. Te pieniądze na zbrojenia, pani poseł? Przesunąć z Funduszu Spójności. No na Polska przesuwa Albo- pieniądze z KPO. 30 miliardów ma przejść z KPO na dozbrajanie. Ale To jest przedwczoraj decyzja, którą pan premier Tusk ogłosił. W ciągu Kto tygodnia korzysta w będzie... największym stopniu z Funduszu Spójności? Polska. Czyli pani proponuje, żeby środki z Funduszu Spójności, z którego Polska korzysta w największym Natomiast- stopniu, przesunęła Europa na zbrojenia. W czym interesie Swoich pani krajów. to mówi? No, innych krajów. Czyli tak, 12 marca tego roku, czyli to był środa, w Parlamencie Europejskim z inicjatywy Donalda Tuska europosłowie przegłosowali projekt Tarczy Wschód, która ma bronić wschodniej granicy Europy, no i jednocześnie naszej granicy. W dokumencie wskazane zostały największe zagrożenia dla kontynentu, a także określony zostanie stopień, w jakim Unia może opracować plany awaryjne, aby zapewnić państwom wzajemne wsparcie w przypadku kryzysów bezpieczeństwa na dużą skalę. Strategia ta ma także pomóc Europie wskazać potencjalnych agresorów, przygotować się na ich działania i wprowadzać skuteczne środki odstraszające. Rezolucja ta mówi m.in. o tym, że Unia Europejska powinna wzmacniać swoje siły obronne w ramach NATO, czego od samego początku swej prezydentury, jak wiecie, domaga się ten pomarańczowy świr, mówię o Trumpie, gdzie pisowcy tutaj przyklaskiwali. No teraz są już przeciw, bo Tusk. Wiecie, o co chodzi. Przeciwko tej rezolucji zagłosowali kuce z PiS-u i Konfederacji. Głównym powodem, dla którego opowiedzieli się przeciwko rezolucji, jest to, że projekt Tarcza Wschód jest uważana za sztandarowy projekt samego Tuska. A jak wiecie, jak Tusk, to bielmo na oczy, piana na pysk i po nas choćby zgliszcza. Sam Tusk skomentował to krótko. Robimy wszystko, żeby Polska była bezpieczna, żeby Tarcza Wschód była wspólnym zadaniem dla całej Europy. W Parlamencie Europejskim tylko poplecznicy Rosji zagłosowali przeciw, w tym PiS i Konfederacja. Koniec złudzeń. A jak komentowali to pisowcy? No i różnie, powiem wam, różnie, przeróżnie. Podejrzewany o milionowe malwersacje z okresu, kiedy był premierem, o nadużycia władzy i współpracę Stasi, przesłuchiwany przez prokuraturę, były premier mówił już to, co tylko przyjdzie mu do tej roztrzęsionej głowy. O jakim premierze mówię? Wateuszu. Większość europosłów z grupy parlamentarnej, której jest szefem w Europarlamencie, głosowała bowiem inaczej niż pisowcy, ci proputinowscy dysydenci. Podobnie, tutaj uwaga, 3 lata wcześniej, kiedy Putin napadł na Ukrainę, rozpoczynając mordy na wielką skalę, tutaj pisowcy razem z Orbanem głosowali przeciw uznaniu go za zbrodniarza wojennego. A Morawiecki tłumaczy antyeuropejską proruską postawę pisowskich parlamentarzystów w ten sposób. Jestem przeciwny armii brukselskiej wyposażonej w 5000 hełmów, które Scholz miał posłać na Ukrainę. No ale zapomniał. Nasi europarlamentarzyści głosowali przeciwko armii brukselskiej, która miałaby składać się z urzędników, bo nie widzę za bardzo żołnierzy Belgii, Niemczech czy Francji. Unia chce tylko rozbić jedność NATO,
ale też zabrać Polsce kontrolę nad naszą armią. Ta rezolucja daje Brukseli wyłączność oraz decyzyjność w zakresie polityki obronnej. Ciekawe ma podejście. Dobra, ale jak wiecie, do sporu włączył się nasz Andriusza Duda. Reagując na propozycję prezydenta Emmanuela Macrona, by roztoczyć francuski nuklearny parasol ochronny nad całą Europą, chciał temu jak najszybciej zapobiec. No bo czemu ma być francuski parasol atomowy, skoro może być amerykański według Andrzeja? No i ogłosił, że dzięki jego przyjaźni z Donaldem Trumpem to Amerykanie jak tylko szybko będą mogli, zainstalują broń jądrową w Polsce. No i nie minęło kilka godzin czy kilkanaście godzin i wiceprezydent Vance dał plaskacza naszemu Andrzejkowi. Pomysł ten raczej obśmiał, delikatnie rzecz ujmując, twierdząc, że Donald Trump musiałby mieć nie po kolei w głowie, żeby zbroić w ten sposób Europę Środkową. Koniec. I na tym się kończy pomysł atomowego parasola ochronnego według naszego Andrzejka. Czyli został obśmiany. Ja mogę ze swojej strony dodać, że prędzej Duda nauczy się języka angielskiego niż Trump sprowadzi tą swoją broń jądrową na teren Polski. Cała Europa łapie się za głowę po tym, co zrobili politycy europosłowie z PiS-u i z Konfederacji wczoraj w Strasburgu podczas ważnego głosowania. O co chodzi? Chodzi o ważną rezolucję dotyczącą bezpieczeństwa Europy. Europa chce obronić swoje granice, chce wziąć większą odpowiedzialność za swoją granicę i nie ma się co dziwić po ostatnich komunikatach, między innymi płynących ze Stanów Zjednoczonych. To jest oczywiste. I kiedy Donald Tusk zaproponował między innymi tarczę wschód, mówiąc wprost, ochronę europejskiej wschodniej granicy z wiadomych powodów. I kiedy udało się przekonać europejskich polityków do tego, żeby właśnie na to postawić, że to był flagowy nasz projekt Europy, politycy PiS-u podczas głosowania razem z Konfederacją głosują przeciw. Nikt tego nie rozumie. Nawet ich koledzy z EKR-u również tego nie rozumieją, bo też poparli tę rezolucję. Mówiąc wprost, politycy PiS-u i Konfederacji zagłosowali przeciwko zwiększeniu bezpieczeństwa Europy i naszej wschodniej granicy. I żadne tłumaczenia tego nie wyjaśnią. A my proponujemy do 800 miliardów euro zwiększenie wydatków na zbrojenia w Europie i próbujemy teraz znowu przekonać europejskich liderów, że te 280 miliardów euro, jakie jest w aktywach rosyjskich zamrożonych tu w Europie, warto wydać na uzbrojenie. Bo to Rosja zaczęła tą wojnę, więc powinni za to zapłacić. Tak czy inaczej, PiS z Konfederacją PiS nie zgodził się, by, jak to twierdzi Morawiecki, to Urszula von der Leyen, notabene wybierana była głosami PiS-u, ale pomińmy to, dowodziła europejską armią, by Polska za unijne pieniądze zbroiła się według uzgodnionego przez członków Unii Europejskiej planu, by broń produkowano w Polsce i w Europie. Według PiS zbroić się można tylko u Amerykanów, a dowodzić powinien przyjaciel Polaków Trump i Musk. No i oczywiście, jak zapewniał nasz Andriuszek, co wam wspomniałem, dzięki temu dostaniemy od USA broń jądrową. Jak to Duda już ustalił sam z sobą, bo nie ustalał tego ani z rządem polskim, ani z Polakami, tylko wyskoczył jak Duda z konopi. Wspominałem wam chyba w poprzednim materiale właśnie o Konfederacji, że Konfederacja i piździelcy mają jakiś cichy pakt ze sobą. Coraz bardziej to się ujawnia i ja wam jeszcze w kolejnych materiałach też jeszcze wrzucę sporo dowodów na to, że tak jest.
Dla mnie to po prostu banda zdrajców i szkodników Polski. A na koniec chciałbym, moi drodzy, przejść do Ewunii Zajączkowskiej. Wiecie, o której mówię. Dla mnie to jest po prostu taka typowa patusiara, awanturnica. Hipokrytka, egoistka, kobieta, która dla kariery zrobi wszystko i powie wszystko. I tutaj też to jest nawiązanie do dzisiejszego materiału, ale między innymi chcę, bo o niej praktycznie nie mówiłem, a w cudzysłowie jest dość barwną osobą i warto jej się przyjrzeć. Także na początek króciutki filmik z jej pieprzonej hipokryzji, bo inaczej tego nazwać nie można, a potem o niej kilka słów. I to już będzie tak na zakończenie tego materiału. Czy popiera Pani zakaz aborcji pochodzącej z gwałtu? Czy popieram zakaz aborcji pochodzącej z gwałtu? Jestem ogólnie przeciwniczką aborcji, tak. Czyli gdyby to była ciąża z gwałtu, to Pani uważa, że takie dziecko powinno się urodzić, tak? Uważam, że dziecko nie jest winne temu, co się stało. I zawsze w takiej sytuacji największą konsekwencję ponosi dziecko, bo to ono traci życie. A gdyby Pani znalazła się w takiej sytuacji, wiem, że to jest osobiste pytanie, co by Pani zrobiła? Czy jest Pani w stanie? Nie wiem, Panie redaktorze, to jest tak osobiste pytanie i to jest tak traumatyczna sytuacja, że... No właśnie, bo to łatwo jest tak rozstrzygać się, jeśli rozważamy to na gruncie takim abstrakcyjnym. Tak, natomiast gdyby dotyczyło to nas samych, no to już zmienia się nasza perspektywa. Już wtedy nie jesteśmy tacy radykalni. Natomiast, no nie, Panie redaktor, ja nawet nie chcę stawiać się w takiej sytuacji. Zawsze no to jest bardzo intymna sytuacja, bardzo osobista i bardzo traumatyczna. Tutaj jeden z przykładów wam podam zachowania tej patusiary. W Parlamencie Europejskim była wstrząsająca relacja o wielokrotnych gwałtach na 4-letniej dziewczynce dokonanych przez ruskich saudaków. Zajączkowska, matka Polka, katoliczka, jako jedna z niewielu ostentacyjnie siedzi, gdy inni wstali. No, empatia to dla niej po prostu obce słowo. W końcu sojusz w ramach osi zła, sojusz z Putinem zobowiązuje. No rzecz jasna, Burak i Prostak obok niej też siedział, ale on jest Burakiem, Prostakiem, także ważne, że on egzorcyzmy odprawiał, gdzie gwoździami pluli, a to, że 4-letnia dziewczynka wielokrotnie zgwałcona przez ruskich sołdaków, kogo to z nich będzie ruszać, prawda? Albo że innej małej dziewczynce chirurdzy odtwarzali odbyt po spotkaniu z ruskimi sołdakami. Ich to nie rusza, to nie ich to nie dotyczy. Takich przedstawicieli ma Konfederacja i PiS. Tutaj chciałbym też przypomnieć, że kiedy w parlamencie głosowano za przeznaczeniem zamrożonych środków największego wroga Polski na walkę z największym wrogiem Polski, czyli Rosji, konfiarze i między innymi ta pani, która się skumała w Parlamencie Europejskim z faszystami niemieckimi, głosowała przeciwko. A my się nadal zastanawiamy, czy jest to partia prorosyjska, antypolska, czy to jednak tylko taki szkodliwy stereotyp. Odpowiedzcie sobie na to pytanie sami. Zajączkowska wystąpiła też oczywiście w związku z tym głosowaniem nad Tarczą Wschód w parlamencie. Wypluła tysiące tych słów jadu. I na kogo? No oczywiście na Tuska. Zaraz wam takie króciutkie jej wystąpienie wrzucę, ale pozwólcie, że wam coś zacytuję. Zajączkowska w tym przemówieniu powiedziała tak. Herr Tusk, niemiecki namiestnik w Polsce, którego istotą życia politycznego jest dbanie o obce interesy i
zwalczanie wszystkiego, co polskie, właśnie w Unii Europejskiej sprzedaje kolejną część Polski, suwerenności, głosując za skandaliczną rezolucją obronną. To, co robi Tusk, żeby odwrócić uwagę od tego i zmanipulować wyborców, kłamliwie oskarża Konfederację, że jesteśmy przeciwko obronności i nie głosujemy tak, jakby on chciał, a pracował nad tym osobiście wiele tygodni. Jeśli Tusk przygotowuje jakiś deal z unijnymi pseudo-liderami i swoim państwem nadrzędnym, to wiedz, że musi głosować po polsku, czyli nie popierać samej rezolucji, ale popierać poprawkę dotyczącą wzmocnienia wschodniej granicy Unii Europejskiej. No i oczywiście w odpowiedzi rzuciły się na mnie nienawistne trolle na czele z posłami Tuska. Zresztą posłuchajcie tego jej fragmentu przemówienia. Nie będę taki i nie puszczę wam całego, no ale ta kobieta ma ewidentnie coś z garem. A jeszcze wam dodam, że jak to musiała zakończyć propagandowo, powiedziała tak, jak rozumiecie, jest stawka tych wyborów prezydenckich, żeby ten pachołek obcych interesów oraz jego klakier Trzaskowski i cała ta ich platforma niemiecka nie sprzedawali Polski do reszty. Nie wiem, powiem wam, nie wiem, jak tą patusiarę skomentować. Nie wiem, czy ona chciała zabłysnąć, może i chciała zabłysnąć, ale po prostu pokazała, jaką jest zwykłą prostaczką. Zresztą posłuchajcie. Szanowni Państwo, nowy militarny eurodług będzie narzędziem nacisku na państwa i zagrożeniem dla ich suwerenności. To będzie dokładnie ten sam mechanizm jak w przypadku KPO. Jeżeli spełnimy kamienie milowe, a rząd będzie podobał się Komisji Europejskiej, to dostaniemy jakieś pieniądze. To nic innego jak polityczny szantaż. Co będziemy musieli oddać w zamian za te pieniądze? Jakie będzie oprocentowanie zaciągniętych pożyczek? Jedyne, co potraficie, to zaciągać pożyczki i przeżerać je na unijną machinę. Planeta już nie płonie, że chcecie stawiać fabryki i produkować broń? Zmarnowaliście lata na Zielony Ład i obudziliście się z ręką w nocniku. Chomika bym wam nie dała pod opiekę, a co dopiero armię, widząc jak obalacie demokrację w Rumunii. Potrzebujemy pokoju, a nie wojny. Bezpieczeństwo kraju i jego suwerenność zależy od jego potencjału militarnego, a nie wielkiej wspólnej unijnej armii. Ani skrawka więcej naszej suwerenności dla was. Za nasze pieniądze chcemy budować naszą potęgę militarną, a nie Ukrainy. Dziękuję. Moi drodzy, powiem wam tak. Zadziwiające jest, że taki tomowy inwentarz, jakim jest Zajączkowska, no jest wedle opinii kolegów z jej partii. Posiada umiejętności wydawania z siebie dźwięków przypominających ludzką mowę. Powiem wam, że tą sztuczną inteligencję pakują gdzie popadnie, nawet do prostych sprzętów domowych. Kobieto, skumałaś się z niemieckimi faszystami w Unii Europejskiej, to sobie z nimi siedź. Ale przestań wreszcie pluć na swój własny kraj. Premiera to ty możesz co najwyżej cmoknąć wierzdzie i to nie wiem, czy na to zasługujesz. Przy panu premierze jesteś bardzo malutka, tyci i nic z tego nie zmieni, żadne twoje plucie, obrażanie tego człowieka. Ta Ewunia sepleni o bezpieczeństwie. Patusiaro, poszła za Bóg, tam jest twoje miejsce. I kończąc, podkreślę jeszcze raz, dla mnie pisowcy i Konfederacja są takie typowe ruskie kuce, które z nienawiści do Tuska sprzedaliby swój własny kraj, byle rządzić
okradać Polskę i Polaków i powiedzą i zrobią wszystko. I nawet to, co dla Polski jest dobre, oni to skrytykują, jeśli to wymyśli Tusk. Po prostu ich zacietrzewienie, ich głupota, ich tempota przebija po prostu wszystko, nawet zdrowy rozsądek, a może przede wszystkim zdrowy rozsądek. Także ja wam już, moi drodzy, bardzo dziękuję. Wczoraj nie nagrywałem, bo nie miałem kiedy. Postaram się jutro nagrać, jeśli mi się uda. Jeśli nie, to zapraszam jak zawsze w niedzielę na live'a. A dzisiaj na tyle. Oczywiście piszcie, komentujcie, oceniajcie. I cóż, do zobaczenia jutro lub w niedzielę na live'ie. Trzymajcie się, cześć. Sędzia Szmyt, były szef biura prawnego KRS, z czasów rządów PiS już od ponad pół roku ukrywa się na Białorusi. Teraz pojawił się tam Krzysztof Tołwiński, były polityk PSL, a potem PiS, nawet wiceminister w rządzie Jarosława Kaczyńskiego. W reżimowej telewizji przekonywał, że to Putin zdecyduje, kiedy skończy się wojna w Ukrainie, a rząd PiS prowadził lepszą dla Białorusi politykę. Jacek Tacik. Zmiana władzy w Polsce. Смена власти в Польше ничего... Żeby dostać zaproszenie do reżimowej telewizji Aleksandra Łukaszenki Это будет решением России. i żeby móc w niej krytykować Polskę, polski rząd i polską politykę wobec Ukrainy, Вся польская политическая доктрина – это безумная доктрина. trzeba zasłużyć sobie na bezgraniczne zaufanie. Były członek rządu PiS najwyraźniej zasłużył. Nie wiem, czy agent, czy pożyteczny idiota, ciężko rozstrzygnąć. Kwestia przekonań po prostu. Ta sympatia gdzieś do Kremla wybrzmiewała chyba u pana Tołwińskiego. Pan Krzysztof Tołwiński, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej. Do PiS-u przeszedł z PSL razem ze Zbigniewem Kuźmiukiem. Został wiceministrem Skarbu Państwa w rządzie Jarosława Kaczyńskiego. Różni ludzie byli w Prawie i Sprawiedliwości i za ich losy nie odpowiadamy. No to są ich wybory. A to już inny wybór. Dużo nowych kontaktów. Innego człowieka związanego z PiS-em. Tomasz Szmyt za rządów Zjednoczonej Prawicy był szefem biura w upolitycznionej Krajowej Radzie Sądownictwa. Zamieszany w aferę hejterską w resorcie sprawiedliwości. Bohater mediów sprzyjających partii Kaczyńskiego. Jest pan kolejną osobą, która została w dość paskudny sposób wmanewrowana w tę ohydną, będę to podkreślał, sprawę. Na przełomie kwietnia i maja uciekł na Białoruś. Proszę spojrzeć, jak przygotowuje się Białoruś do święta. Poprosił Łukaszenkę o azyl i go dostał. To jest oczywiste, to jest zdrada. Sędzia Szmyt, i to trzeba powołać komisję śledczą. To była dokładnie realizowana operacja rosyjskiego GRU, czyli wpuszczony szpion. Sędzia Szmyt, który mógł zbierać materiały tajne i kompromitujące, dzisiaj poza zasięgiem polskiego wymiaru sprawiedliwości, chętnie występuje w reżimowych mediach na Białorusi. Polskie władze. I jeszcze chętniej komentuje sprawy polskie w internecie. Nie oceniając winy Romanowskiego, on nie miał żadnych szans na uczciwy proces w Polsce. To narracja, którą w sprawie ucieczki na Węgry Marcina Romanowskiego, byłego wiceministra sprawiedliwości w rządzie PiS, rozpowszechnia PiS. Trudno sobie wyobrazić, wie pan, żeby pan minister Romanowski poddał się bezprawiu panującemu w Polsce. No, po tym, co pokazał pan. Twierdził, że nie będzie stawiał żadnych oporów. I mówi, że w ciągu 6 godzin jest gotów wrócić do Polski, jeżeli wróci do polskiej praworządności. Zdaniem rządzących to, co łączy Łukaszenkę i Orbana, poza tym, że udzielają schronienia ludziom związanym z PiS, jest jeszcze Władimir Putin. To jest nóż w plecy całej polityce Polski, co ciekawe, także polityce wobec Ukrainy, którą jednak reprezentowało Prawo i Sprawiedliwość. Prawo i Sprawiedliwość, o czym mówił w białoruskiej reżimowej telewizji jego były polityk, prowadziło znacznie lepszą politykę wobec Mińska niż robi to rząd Donalda Tuska. To też zostało zauważone za naszą wschodnią granicą. Jacek Tacik, Fakty.